Ovo je Milija Jelić, ima 14 godina, živi u selu Radobić kod Mionice, đak je 8. razreda osnovne škole Milan Rakić iz Mionice. Sa odgovornošću i sa ljubavlju održava porodično domaćinstvo, izdržavajući mlađu sestru Milicu, koja ima 10 godina i koja je ovde sa nama u publici, sa njegovom razrednom, koja se zove Rada Ivanović. Dakle, naš Milija brine o domaćinstvu, o svojoj sestri, o svom bolesnom ocu i ove godine je dobitnik nagrade Večernjih novosti za najplemenitiji podvig godine. Ništa mi nije teško, moram da radim, da pomognem svojoj porodici. Ko će, ako neću ja? Kad se umorim, malo se odmorim, pa dalje. Uz sav taj rad upisat ću poljoprivrednu školu i ostaću na svom imanju. Učinit ću sve da ono bude među najboljim u selu. Kad odrastem i budem imao svoju djecu, pričat ću im o svom životu i dobrim ljudima. Legende o Svetom Savi nam kažu da je Sveti Sava učio Srbe da rade sve dobro za dobro svoje i dobro drugih ljudi. Tako ću i ja raditi kako nas je naučio Sveti Sava. Nemanjiću, Sveti Savo, sveštenička dična glavo, ti si uma svetla bio, knjigu si nam omilio, lepu knjigu, sveta slova, dična slova Ćirilova. Ova elegantna i otmena devojka koja me ulovila sa svečarskom čašom u ruci i izvela na scenu, zove se Aleksandra Ajdačić, uči 2. razred osnovne škole Lazar Savatić u Zemunu. Došla je da nam u ime sve srpske dece, nama odraslima i odgovornima, prenese jednu svetosavsku poruku. Kroz vekove Sveti Sava srpski narod podučava. Rađajte decu, učite knjige, što više znanja, manje brige. Obogatite svoje živote, što više dece, više lepote. Sveti Sava, mudra glava, srpskoj školi krsna slava. Podržavajući ovu poruku, ja dižem ovu zdravicu narodu srpskom. Narode, neka ti zdravica ova bude umjesto blagoslova. Što god radio, deca ti se rađala. I kada pevao, i kada snevao, i kada mukama odolevao, deca ti se rađala. I kada ratio, i kada patio, i kada pamtio pa vratio, deca ti se rađala. Nije bogat ko ima volova, već ćeri i sinova. Nije silan
ko ima pušaka, već kolevki. I kada ljubio, i kada ogrubio, i kada glavu s ramena gubio, deca ti se rađala. Nek ljubav nadjača, nek ne bude plača osim dečjeg. I kada učio, i kad se mučio, i kada svetu tajnu dokučio, deca ti se rađala. Silni nek se svađaju, slabi pogađaju, a tebi nek se rađaju i kada kadio i voćke sadio, pa i kad se ljutio i bogoradio, deca ti se rađala. A da će Bog da rodi zob i uzri klas, pa da bude i za konje i za nas. I kada sveca slavio, i kada školu pravio, i kad se u čudom bavio, deca ti se rađala, narode srpski. Amin. Da će Bog. Živela